Amasapen in hiche YouTube channel hin nabonun kahin lemkit uvin ahi. Thudang a houlimna ding thil tamtah um jongle tuni nikho hin tahsanna a jungkho ding ti thu a houlimna inei nom uvin ahi. Theikeh ham ahilou a le thingkeh ham khat chu naphu a, jung alhah louva ahile, hiche chu hingdoh lou ding, khangthei lou ding, ado hung nangin tin achaina le goplha ding thi ding ahitai. Christian hinkho imanna uva jong hi jung ikho louva ahile, jung ilhah louva ahile, tahsanna a ikiphudet louva ahile, khonung le i Christian hinkho chu hung lhasam ding, i Christian hinkho uva chu khantouna inei thei lou diu ahi, ahi ti hi ihet diuvin kahin sei nom in ahi. Hiche pahcha hi nahet diu katahsan in, hiche hi plastic a kona kisem ahin, jung anei lou hi ahi. Jung anei lou jeh a hi kum 7 lang hitang kachoh nau hi, kachoh tilouva apah ko um ahin, ko chu hi jingjing khan be lou. Ado ho jong hi aum jat jat chu um jingjing khan be lou hi ahi, pun be lou hi ahi. In jepna dinga chu, decoration dinga ahoi lheh vanga chu hin khan bena anei lou, tengle apah jong pah be lou, ado jong um be lou, khang lou hi ahi. Hitabanga chu Christian tamtah jong hi khan be lou, ahilou le machal be louva hinkho nei tamtah imu uvin ahi. Tijat umtah chu ipi ham kahin sei nom chu, nakhan be louva, nakiphudet louva ahile, nalhahsam ding, achaina le natahsanna a nagoplhah pai ding hi ahi. Chule na Christian hinkho manna a nakiphudet louva, jung nakho louva ahile, nadindet lou ding, huimut lon le theibep seuva na um ding, ajo tengle Pathen lekhabu thenga tahsanna kongkeh ati ho tobang dinmun a jong chu nahung um thei, natahsanna nahin lhaso thei ahi ti hi het din kahin sei nom in ahi. Tengle Christian hinkho a chu natahsanna nakiphudet louva ahile, Christa a jung nakho louva ahile, nakhanlet thei lou ding, namachal thei lou ding hi ahi. Hiche jeh a chu Christian hinkho a hi tahsanna a jungkho a kiphudet ding hi thil khohtah ahi ti hi isei nom u hi ahi. Pathen lekhabu theng ana simdoh hitin. Colossia bung 2 chang 6 a kona chang 7 na ahin. Oltah a kahin sim dingin het teitei diu deina jeh a chu Colossia bung 2 chang 6 a kona chang 7. Chuti ahi jeh chun, nanghon Christa Pakai chu nalah bang u chun, ama jenga chon un. Ama a chun jungkhouvin, chule kisadoh un. Nakihil u bang chun, hiche a chun thangvahna dimin um un, ati nai. Pathen lekhabun Jesu Christa itahsan bang uva, ilah bang uva chu itahsan dungjui uva chon dingin eidei uvin. Chule Christa a jungkho dingin eidei uvin. Chule hiche a chu kisadoh a, khangtou a, Pathen thangvah a um dingin eidei uvin ahi. Pathen lekhabun a Christa tahsan ho chu tahsanna a jungkho a dingdet din eihil un ahi. Tahsanna a iti ikiphudet nauva, chule iti jung ikho uva, idindet diu ham ti phabep khat isei nom uvin ahi. Amasapen tah in Jesu Christa itahsan nauva hi ikiphudet diu angai in ahi. Christa a ikipehlut u angai ahi. Commitment inei u angai ahi. Ihinkho, ithaneina, hiche ho jouse chu Christa a ipehlut angai in. Hoilai mun a che jongle hen, kei hi Christa a kahitai ti chu het jing jing angai in. I testimony Christa a hinna ineina pa chu ituhdet angai in ahi. Christa a dindetna neilou, Christa a penthahna neilou chu khangtou lou ding hi ahi. Mi tamtah hiche pahcha artificial, apah aum be lou tobang, ado aum be lou tobang, ajeh chu ipi ham, hitobang Christian ho chu vet dingin hoitah bangin um jongle, chonsetna kisihna nei khalou, lungheina nei khalou, Jesu Christa a penthahna nei khalou ho chu artificial semthu Christian ahi bouvin ahi. Hiche jeh a chu Christa a jungkho ding nadei a ahile tuni a hi nachonsetna kisih a, nalung nahei a Jesu Christa chu nahuhhingpu le nalengpa dinga nakisan a, nahinkho chu Pakai Jesu Christa angsunga chu nakatdoh angai, napehdoh angai. Hiche chu Christa a jungkhona dinga masapen akalbi masapen ahi ti seinom uvin ahi. Tengle anina a chu, theiphung ham, ahilouleh thingphung ham, ipu teng, thingkeh ham, theikeh ham, pu teng, tui ichap jing banga chu, Christa itahsan nau jong hi phungvuh jing ngai ahi. Iti langa iphungvuh diu ham, taona langa hi iphungvuh diu ngai ahi. Phat seh a taona mang jing ho chu, Christian hinkho aman nauva phudetna um diu, tui kichap jing theiphung tobanga, hiche Christian hinkho chu hing ding, tengle kipah tah a hinkho aman thei diu hi ahi ti hi seidoh nom uvin ahi. Tengle athumna a seinom u chu ipi ham itile, Pathen thudih a kipudetna dindet ding hi ahi. Pathen thuhil toh kitoh lou, thuhil jat chom chom kipui lamvai theina ho a kona chu nakivenbit angai in. Hiche chu iti umdoh thei ding ham? Itile i Christian hinkho uva itahsan nauva chu ikivenbit thei diu ham? Pathen lekhabu theng nga thu kisei ho a kona hi kivenbit thei diu hi ahi. Mi tamtah in Bible hi phoh keu louvin hapta khat cheng, lha khat cheng, loi khat vang a chun kum khat cheng phoh keu lou va Bible chu amo koi ap jing u ahi. Niseh a breakfast ane a, niseh a lunch suan ane a, nilhah an jingkah an, nilhah an ineh bang ahi. Pathen thu chu niseh a sim jing ngai ahi. Mi tamtah hi tahsa a malnutrition, neh le chah lhasam a, atahsa hat jou talouva, lhukam jing a um banga, lhagao dinmun a mi tamtah hi Pathen thu asim lou jeh le Pathen thu angai lou jeh a, lhagao hinkho a malnutrition a um a, lhagao hinkho lhasam a, lhagao a lamvai mi tamtah um thei ahitai. Hiche jeh a chu thil lhem jat chom chom, Christa itahsan na a kona eipui lamvai thei ding ho a kona ikivenna phapen, idindetna phapen chu Pathen lekhabu theng hi ahi. Pathen lekhabu theng a thu kisei ahi ti hi ihaimil lou diuvin kahin seinom in. Hiche jeh a chu niseh a jingkah seh le Pathen thu hi isim jing uva, Pathen koma taona iman jing diu hi ahi. Tengle alina a kahin seinom chu, tahsanna a idindet theina le ikipudet theina dinga hi, tahsanna hinkho a hi khanlet jing ding ngaito ding hi ahi. Pathen thu toh kitoh a chon ding. Chuteng le napha toh ding. Pathen lenggam natohna a inei ilam ho jong peto ding. Chuteng le midang ho tilkhou a pan ding. Midang ho taopi a pan ding. Napha toh ding hi Christian hinkho a khanletna dinga thil phapen tah hi ahi, ti hi ahi. Mihem hi eima changseh a kikhangtou theilou hi ahi. Midang dinga thilpha nabol teng chule, Christa mina thilpha nabol teng chule, na Christian hinkho a nakhanlet ding, nakhantou ding hi ahi, ti hi iseinom u hi ahi. Hijeh a chu tuni nikho a hi, Christian hinkho a ikhanlet theina diuva hi, Jesu Christa a hinna inei uva, ama a chu jung ikhodet u ngai in ahi. Chuteng le Christian hinkho a ikhanlet theina diuva chu tui ikichap nou jing u ngai ahi. Taona a tui ikichap nou jing uva, ahile Christian hinkho uva ikhanlet diu, imachal diu, idindet diu hi ahi. Chule Christian hinkho a ikhanletna diuva chu Pathen thu thenga hi ikivah jing u ngai, lhagao an hi ahi, hiche Pathen thu hi. Hiche jeh a chu Christian hinkho a khanlet ding, khantou ding, dindet ding, thahat ding nanop le Pathen thu a lhagao ana nakivah jing ngai ahi. Chule Christian hinkho a dindetna machal jing ding nadei a ahile, na Christian hinkho a chu khanlet ding nangaito ding, Pathen lungdei a chona, chuteng le napha toh a Christian hinkho a machal jing ding chu nangaito ngai hi ahi, ti hi kahin seinom hi ahi. Hijeh chun tuni hin kasopite ho, tahsanna a khanlet ding ngaito hite, Christa a jung khodet u hitin, chuteng le taona toh thon Pathen lekhabu theng sim jingin, chuteng le Christa mina napha toh ding ngaito jingin napha tong jing u hitin, Christa itahsan nauva hin jung khodet u hitin, khangtou u hitin, machal u hite ti hi tunia ikitilkhou nau hi ahi. Tunia tahsanna a jung kho ding ti thua ihoulim nau ana ngai ho jouse naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tahen.